Hello, good morning everyone. Oi, sab sab ma ano uklogo sabjani khasigi phai tong. Phung aisiri siri kisa beraigrana. Kisa kisa kwchango, aswk to kwchangliya do tabuk hwnkhe. Aram nang tongkha ta ekdom. Rosawi fresh fresh hai phano rubber bwlai kwlaimani bagwi, kwraimani bagwi. Mane tongo ta belai. Agi bwlai tongphuru hwnkhe kwchangmani tongo simaya. Tabuk hwnkha hwnkhe tungphlamani tei tongwi maya, nogo bo tongmaya, phatar bo tongmaya. Ani para o khe sudu rubber, rubber, rubber. Ayang kheto kisa thang naigrana. Bahai rok. Naido yang bo rubber buphang. Yango bo rubber buphang mane nok se pura rubber khopjak tong sini bo. Kheto bwkha kisa berai laigena. Hindi tho norok bo ani logi logi berainani hinkhe. Saichung ma berai jai o naitya logi bo kwrwi. Ani bati jingki do thwi tongkha bo tabuk. Aswk dati to bachai aboni bagwi. Saichung tholainai hindi berai laigena. Rong to saino mana ani video nai tongnai rok khe ang agi o bo o rubber tola o mang phaijago mane omo kaisa ani favorite place hinwi mano o jaga achugwi ne ang yang ni view no naio ta belai kheno naithok yang bwskango ekdom tam sanani ang khe belai no bwkha srangjago o jaga phaikha hwnkhe. O yang bwkhak, o yang suja bwkhak hwnkha hwnkhe to mane main road ta abo. Agartala, Sonamura Agartala road, aboni bagwi ayang gari rok laimani nuhuro tei abuk to siyari ni bagwi nukjakya aswk, bagwi belai khe aram nangjago ta ang. Bwskango himwi naigena khail rok twi rok to do tongkho, omo khe to wasung oro 12 mas no muya achaio o jaga o. Twi kwrwi khe te tini as romwi ma nainai kisa. Arok ma romya balok soka. Abo a rommani kaisa interest si tongthogo belai kheno. Yang rogo twi kom wngkha ta. Yang side hwnkha hwnkhe tei kaisa para tongo do. Khe tabuk yang ni simi ang norokno phunugwi tongphainai. Yang sal kasama bwkhak naidi sal kwchak khe kaui phai tongkha naithok wngwi ne. Wow, camera o khe ta aswk sijak yang tongo, but yang real o hwnkhe pura toktwi bokhri hai kwchak wng tongkha. Naithok khe phai tongkha ta. Phung aisiri siri omo hai rok nukha hwnkhe ang khe belai khe bwkha srangjak sugo. Hwnkhe ang tabuk kheto o berainani phaijak do, hwnkhe kisa berainai, aboni pore o nogo thangnai, thangwi kisa mamui rok songnai, aboni pore khe rest khainai, aboni pore tamo khaijakno siya kho, nogo phaimani to kisa aram khe manma tongnai he da na. Haino tongkha hwnkhe bo sele o do, hwnkhe samung kisa misa ma khaitwi kheno, kwbang samung khaima hai ma tong turu, yang le bwswk bo jani samung khaitwi kha. Haiphano nijini para ba nijini nogo phaikha hwnkhe santi, jeswk phano nok hamya sitra wngthung tobo nijini nok hai da santi. Ang khe ekdom nogo phaikha hwnkhe peace santi wngjago, norok bo bahai wngjak saimanya. Jeswk phano jaga naithok, tongthotok chathotok wngthung, ah jaga o santi maya mane nijini nok mane nijini nok no hai se hai da. Nini o milok mar wngkha bwle twi o pa bwthai thaimani mar wngkha. Sinjok, tamo se mar sinjok. Khwlai. Nwng ani kha khatang kha saga da ko? Tam khatang nane. Khatang kha. Tam phone khaya sa ang kha ano. Ni number usuk le. Last to 78. Muitu mana la, last ni saka hwnkhe no. Ani khe last o 06. Seng le ye. Ako tini ang save khlai talang ano. Oh. Borok kaham mana bo tugya diba na? Tugu, sotkora hazar se romni. Kaijakna hwnwi haino kaijak maya he diba? Ei, mo khe chinta wngna nango. Kaijakna wasaya. Ang bukijak. Tin jona kaijak ang. Hai diba? Ang buki. Tobo nwng tabuk santi nwngna bwla? Santi to santi no. Nijini kamai bai khlaiman ba buini bokhorok bui khlaiman nijini kamai bai santi ta omo santi jino no nini kaka romna rok tei wanna kari khe ta. He diba? Hai ta. Nani santi hingke no tin tala ani hijago painang mwchang kha. Morok se soiliya. Ani kha hai. Ang ba tamba se nok sim sajwk lang muchunga. Abo nani ekta iti wngkha ta. Hai diba na? Hai de. Baksa baksa khlai je khlai. Rang puisa kebo niya. Ani tabuk rangni mulyo gani ekta nok kaham khe swnam klangkha, abo ani santi. Bista talangmani bwswk phalmankha sa, bwswk khe? Bazar hamya, 40 taka, 45 taka. Tabuk miya sigi laikha. Hingke ani bista talangkha hingke 50 bwsa 1000. 1000 no sabruba. Hainte. 1000 kam khai bahut somoi tongo. Chini borok khe kisa bengai lai. Nwng seleni jaga o nwng khlai chini khe nwng tam bengai ba. Nwng ahai wngdi se swrwngjano. He da? Hainte. Ngo mulai jani, aju alu khe mon 2 mon nogo tongo. Ani painani puisa ba sogya da. Abon da. Painani bachi kheno rang bo bachi kha ta. Go moso. Tamo go phantok kaimani chara tong, phantok kai unai. Gang la tau kwswng tong phai no gana o. Nwng mukhe tongbo chajago hai phan dadu. Chajak mani nini business. Abo sini ekta obigota wng thangkha. Ang o nwng hayo tinta charta ang mutir miya. Sijai pai hwnwi da. Bwkha khep khep. Tini mono khlainai, mono khlainai, mono khlainai. Hingke no. Mar wngkha nini mo. Yang tei kisa himgra no yang bwkhak. Boga bangma naigadi pa. Yang rubber bwlai kwrwi ba hain cheng cheng tongjabai kho ta. O yang sal pai tongkha, oro sijak yang tongkha ta. Tabuk ang nogo thangsinai, kisa himwi nakha. Dadu bai bo kisa kok sawi nakha, hwnkhe tabuk khe nogo thangsinai ta ang. Rochakha hai phano phunga siri siri phaimani ba. Tongthokha ta. Ano bo talang di hwnmani le. Ano bo twi di ang bo thanai kuri saimi ang. Kuri saimi ang man babu si bwla kuri. Kuri. Man babu si bwla kuri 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 man babu si bwla kuri. Man babu si bwla kuri. An babu si mo. An babu si kuri tamni. Tamni an babu si bwla. Sab dati thangwi awang naiman, ang swkang thanai nwng thangya khe. Ang swkang thanai. Ang si swkang kuri thangnai. Dado kutugo hinjago na hinde. Ang swkang manwi nanai. Nwng tam chanai sa? Kunu saya? Ang uro chocolate chanai. Uro chocolate chanai. Nwng tabuk bo class o porikha sa? Class 5 o kanai, tabuk khe 4 o? Ba, sikla kotorma wng thangkha bwle.